Mulle tundub, et maailm on või Eesti ja ka maailm tegelikult mõlemad on praegu sellises kohas, et see naise positsioon ühiskonnas ja meeste ja naiste vahelised suhted on vägagi teemas. Mulle tundub, et see on nagu praeguses hetkes võib-olla selline huvitav näite olukord, kuidas kõik asjad võib-olla ei ole nii läbivalt mustvalged. Et võib olla nagu väga palju erinevaid viise, kuidas ühed või teised sündmused aset leiavad. Strindbergi tekst on lihtsalt nii hea, et see on nii läbi komponeeritud. Et see, mis on ka vist osa sellest tänapäevasusest, et miks ta kohe lugedes mõjub ka tänapäevaselt, et paljude vanemate tekstidega on võib-olla see tunne, et no kuidagi ikka nad siin räägivad niimoodi, aga Strindberg on nagu väga otse. See ei pea endale kuidagi kunstlikult lähemale tooma seda, see ongi juba kohe lähedal. Ja ilmselt see olukord ka, ma arvan, et see on hästi omast ajast ees. Selles mõttes omas ajas ilmselt kõik inimesed olid täiesti hämmingus, kui üldse selliseid asju räägi saab. Eks meil on ka olnud omamoodi nagu katsumus, et kuidas tekitada siin seda hämmingut, et kui noor daam räägib oma elusaladustest, siis meie jaoks see, et sa räägid kellelegi oma elulugu, ei ole nagu nii suur, et mis mõttes sa teed seda. Aga tollel hetkel see oli ikkagi väga suur asi, see oli mingist reeglistlikust nagu kindlalt väljas. Seda lihtsalt ei tehtud ja siin on hästi palju asju, nagu algusest peale kuni lõpuni tegelikult enamik asju, mida ei tohiks teha sellest seisusest naine tollel ajal. Et meil on see nägemine vist teistmoodi, aga mulle tundub, et mingid osad sellest suhtest on nagu samad ja lõppkokkuvõttes see küsimus, et kes siis süüdi on, mille üle me oleme viimasel ajal siin hästi palju arutanud.